Aleluya, aleluya, Kris e vivan, resisite. Aleluya, aleluya, Kris e vivan, resisite. Chers frères et sœurs de Maurice, d'Agalega et des Chagos, joyeuse et sainte fête de Pâques à vous tous. Mo tre kontan kom evek de Port-Louis adres zot se mesaz de Pak. C'est pourquoi pendant 40 jours, les chrétiens ont fait un chemin où ils ont fixé leur regard sur le Dieu de miséricorde que Jésus-Christ est venu nous révéler. Ce temps de carême nous a permis de regarder notre vie à la lumière de l'amour de Dieu. Nous l'avons fait en méditant la parole de Dieu, en vivant la solidarité avec les plus démunis et en nous privant pour être davantage en communion avec Dieu. Nou pa ti tousel pou fer sa semin desperans set ane. Nou bann frer ek ser mizilman, zot osi, zot inn viv anmemtan ke le karem kretien, zot inn viv le tan di Ramadan. Nou bann frer ek ser indou, zot osi, zot inn akonpli zot pelerinaz a Gran Basin, a Ganga Talao. Dans l'évangile de Pâques, les premiers témoins de la résurrection sont des femmes, dont Marie-Madeleine ainsi que Pierre et Jean. Cette annonce n'a pas d'abord été une explosion de joie. Lorsque les femmes sont allées au tombeau, elles ont trouvé un tombeau vide. Déjà accablées par la mort de Jésus devant le tombeau vide, les femmes sont désemparées car le corps de Jésus a disparu. Marie-Madeleine, ki ti parmi sa bann madam la, Pierre ek Jean, zot inn fer mem lexperyans d'enn dekourazman devan sa tonbo ki vid la. Alor ki nou pe selebre lazwa larezireksion sa zour Pak la, petet sakenn de nou, nou pe fer sa lexperyans dan sa karem ki nou viv la, d'enn tonbo ki vid, enn pert desperans. Nou kapav perdi lesperans kan nou konstate ki konfli izraelo-palestinien pe kontigne fer bann viktim inosan, kan laviolans pena okenn limit, devan enn ekonomi mondial ki pe menase ki enn zour li kapav ankor enn fwa tonbe. Kan nou trouv bann konfli ant Larisi ek Likrenn ki pa pe trouv enn lalimier ditou, enn klarte dan sa konfli la. Nous aurions toutes les raisons de croire que le monde, comme le tombeau, est vide d'espérance. Kot noumem dan nou sosiete morisienn, laviolans pe vinn enn kiksoz de toulezour. Ladrog kontign kas bann fami, fer bann fami soufer. E nou bann zenn, de plizanpli, zot mem, zot touse par sa bann soufrans la. Linkietid osi, dimoun gagn boukou traka kan zot trouv ki dan zot fwaye, dan zot fami, zot difikilte pou zwenn le de bout. Nous aurions aussi à Maurice toutes les raisons d'être découragés, désemparés et de perdre espérance. Le tombeau ouvert est pour nous chrétiens porteur d'espérance, car Jésus en est sorti ressuscité et fait naître l'espérance d'un monde où la vie est plus forte que la mort et où celle-ci n'aura pas le dernier mot. Ouvert est le tombeau, ouvert notre avenir. Il y a autour de nous des signes qui nous donnent des raisons d'espérer. Nous avons des raisons d'espérer quand des mesures sont prises dans notre pays pour restaurer la crédibilité de nos institutions. Il y a des raisons d'espérer quand est manifestée la volonté d'avoir une justice où tous sont égaux devant la loi. Langazman bann ONG osi ki pe lit kont lapovrete pe sansibiliz nou plis lor lasolidarite ki nou kapav viv, e sa donn nou lesperans. Zibile bann zenn ki nou fek viv dan diosez Port-Louis, dan Legliz Katolik a Moris, e osi mo'nn viv, mo'nn trouv bann zenn osi d'Agalega inn viv set experyans di zibile de zenn, me se enn akt desperans dan nou bann zenn, krwar dan zot, bann zenn nou pei. Au matin de Pâques, Marie-Madeleine, Pierre et Jean vont réveiller en leurs proches l'espérance. Ils sont les premiers pèlerins d'espérance en la résurrection de Jésus. À notre tour, quelle que soit notre confession religieuse, de nous mettre en route et de devenir des pèlerins d'espérance d'un monde où la vie peut jaillir. Le Christ est ressuscité, Alléluia. Il est vraiment ressuscité, Alléluia. Joyeuse fête de Pâques à vous tous. Alléluia, Alléluia, Christ est vivant, ressuscité.